Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, nej nug nug hais tias nej yuav qaib qus na, tus no ces yog kuv tus qaib qus uas kuv muab coj mus rau yawg, yawg tu na. Nyob tim yawg lawm, yawg tso ib tug poj, kuv tso ib tug poj rau no, ib tug puag qe, ib tug no tab tom coj los tso rau tsis tau puag qe na. Yog leej twg ho nyiam no los yeej muag tau na, tej niag qaib no ces tej niag qaib, tej niag nyuj, tej niag tsiaj yus tu no ces yog leej twg muab tag nqis ces yeej muag tau ib yam nkaus na. Tus no yog ib tug lau qaib qus zoo nkauj kawg nkaus na. Tus qaib qus no yawg muab coj los kaw deb deb na, yawg tsis muab kaw ntawm tsev ces yawg muab coj kaw puag nram yawg lub cooj qaib xwb ces ib nyuag qus zog yog koj los nyob no ces nws muaj ntsis dhia, tab sis yog koj nyob tom tom tej deb tsawv no ces nws yeej qua rhawv rhe, qua rhawv rhe na. Zoo nkauj kawg nkaus li, khav kawg nkaus li, ob hnub no qua qua, cov qaib no, niag qaib no yeej qua lig lig tag, niag qaib no ob hnub no nyuam qhuav khav thiab nyuam qhuav pov poj thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog leej twg nyiam ces nug tau na. Tshuav tib tug no na, cuab cuab tau tab sis mas muab muag tas tshuav tib tug no xwb. Yog leej twg nyiam ces, yog leej twg ho nyiam nyiam no ces nug kuv muab kuv tus npawb xov tooj tso hauv no na. Kuv mam tso kuv tus npawb xov tooj rau ntawm no, yog leej twg ho nyiam no los sau ntawv rau kuv los tau ib yam nkaus no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Rau qhov tias tus no kuv tsis tau muab thaij tso rau hauv no ntev no lawm ces cov muaj cov phooj ywg nug nug na ces cov kuv ho xub thaij kuv ho muab muag tas ces tshuav tus no na. Yog twg nyiam ces sau ntawv rau kuv na. Kuv tsis laib tab sis sau ntawv hauv WhatsApp na, kuv tus npawb no tsuas yog npawb muab taab WhatsApp xwb, muab ua npawb hu tab sis mas leej xov tooj hu ces hu tsis laib ces muab taab hauv WhatsApp, hais lus WhatsApp tuaj tau txhua lub sij hawm na, tus npawb tus saum toj no na.